وإنما تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين والمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اختم علينا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وأدخل الجنة من الأبرار يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا رب العالمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آخر دعوهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saya menawaki kepada Cik Ali kita tamat sekarang. Semua dijemput pada ke-12 ya? Semua daripada ke-12 sekarang ni kaum mulia. Ada kenduri untuk 500 anak dia. Anak kain bukan dia anak kain. Tak kira-kira kain pula. Semua sekarang jemput ke-12 sekarang ni tamat sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين.
الذي لا نبدأ. صلوات الكريم شهر رسول مؤلى صلوات الكريم شهر وحول ألف ألف رسول مؤلى. يا الله يا الله يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين. يا الله يا الله يا فتاه يا قلوبنا فتوح العارفين. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إلا الله لا إله إلا الله. تبنا يا الله تبنا تبنا يا الله ورجعنا يا الله
ندمنا وندمنا يا الله. كمي بتوبات يا الله، كمي بتوبات يا الله، كمي بتوبات يا الله، كمي بتوبات يا الله، كمي كمبالي يا الله، kami kembali ya Allah. Kami menyesal, kami menyesal, kami menyesal ya Allah. Tubna ونديمنا يا الله. كمي برتوبات يا الله، كمي برتوبات يا الله، كمي برتوبات يا الله، كمي برتوبات يا الله، كمي كمبالي يا الله، كمي كمبالي يا الله، كمي منيسال، kami menyesal, kami menyesal ya Allah. Allahu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya ya Allah, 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 ya Allah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alal dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
Yang dimuliakan Tuan Imam, pengurusi seluruh ahli jawatan kuasa masjid, seterusnya muslimin, muslimat, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah taala masih menginginkan kita untuk hidup buat satu hari lagi pada hari ini, dapat menghirup udara yang baru pada pagi ini. Sebelum tiba satu ketika nanti, Allah akan memanggil kita bertemu dengannya. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih dapat makan dan minum sendiri hari ini. Sebelum tiba suatu ketika nanti, kita terpaksa disuapkan makanan oleh orang lain. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kita masih dapat berjalan sendiri hari ini. Sebelum tiba suatu ketika nanti, kita terpaksa dipimpin oleh orang lain untuk berjalan. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih dapat datang ke masjid, datang ke rumah Allah hari ini. Sebelum tiba suatu ketika nanti, kita terpaksa diusung ke masjid oleh orang lain. Kita bersyukur kerana kita dapat menunaikan solat sembahyang hari ini. Sebelum tiba suatu ketika nanti, kita terpaksa disembahyangkan oleh orang lain. Kita bersyukur kepada Allah kerana kita dapat berkhidmat untuk mengusung jenazah saudara mara kita, sahabat handai kita ke tanah perkuburan. Sebelum tiba satu ketika nanti, saudara mara kita, sahabat handai kita akan mengusung jenazah kita ke tanah perkuburan. Kita bersyukur kehadirat Allah Ta'ala kita dapat mengkebumikan jenazah saudara mara sahabat handai kita. Sebelum tiba satu ketika nanti, sahabat handai saudara mara akan mengkebumikan jenazah kita. Dan apabila matinya seorang anak Adam, berpisahlah dia daripada satu alam dan berpindahlah ia kepada satu alam yang lain. Sekarang kita berada di alam dunia. Satu ketika nanti kita terpaksa berada satu alam yang lain apabila datangnya malaikat Israel alaihi salam di atas perintah Allah Ta'ala untuk mencabut roh kita lalu dikembalikan kita ke satu alam dipanggil alam barzah, alam kubur, salah satu daripada alam akhirat, tempat transit yang sementara sebelum ditiup sangkakala dan akan dibangkitkan semula manusia daripada kuburnya dan dihalau di padang mahsyar untuk menerima pembalasan sama ada yang baik ataupun yang buruk yang pernah dilakukan oleh setiap manusia ketika dia berada di alam dunia ini. Sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, mari kita sama-sama bermuhasabah. Andaikan malam nanti apabila kita sedang tidur, tiba-tiba pada besok paginya kita tidak bangun lagi untuk selama-lamanya. Andai kata malam nanti apabila Allah perintahkan malaikat Israel alaihi salam untuk mencabut roh kita, sedangkan kita masih lalai dan leka hidup di atas dunia yang sementara ini, datanglah besoknya kita, jenazah kita ditangisi oleh isteri atau oleh suami, dan ditangisi oleh anak-anak, ditangisi oleh saudara mara, datang sahabat handai untuk menziarahi buat kali terakhir, melihat jenazah yang kaku, yang beku, yang tidak lagi dapat bergerak. Kemudian datang pula dua orang yang akan memandikan jenazah kita, dan akhirnya jenazah dikapankan dan diusung ke masjid untuk disembahyangkan. Kemudian diusung ke tanah perkuburan
dan dikebumikan. Dan apabila kita berada di alam barzah, alam kubur, setelah kesemua saudara mara sahabat handai kita, mereka pulang meninggalkan kita keseorangan, di situlah akan datang dua malaikat yang bernama Munkar dan Nakir, yang akan menyoal kita di alam kubur, apakah kita mampu untuk memberi jawapan yang jelas, jawapan yang baik kepada dua malaikat Allah Subhanahu wa taala. Bila disoalkan kepada kita, man rabbuka, man nabiyuka, man dinuka, man imamuka, man khiblatuka, man ikhwanuka, man faridatuka, yang ditanya di dalam bahasa Al-Quran, yang ditanya di dalam bahasa Arab, tidak ditanya di dalam bahasa-bahasa lain melainkan bahasa Al-Quran. Apakah kita mampu, sahabat sekalian, untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan tersebut dengan jelas, dengan penuh yakin? Andai kata kita ketika hidup di dunia kita mengabaikan Al-Quran, kita menjauhkan diri kita daripada Al-Quran, bukan sahaja kita tidak membacanya, bahkan kita menolak segala perintah-perintah yang ada di dalamnya. Sedangkan Al-Quran itu datang daripada Allah, bukan direka, bukan dibuat, bukan ditulis oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran merupakan kata-kata Allah, kalam Allah yang disampaikan kepada malaikat Jibril alaihi salam. Lalu malaikat Jibril menyampaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang hari ini, besok kita akan buat satu mengingatkan semula peristiwa Isra' wal Mi'raj. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, beruntunglah orang-orang yang sentiasa hidup bersama dengan Al-Quran, dibacanya Al-Quran pada setiap hari, dihayatinya isi kandungan, difahami dan diamalkan dalam kehidupannya, di dalam kehidupan keluarganya, dan dalam kehidupan masyarakat, dan dalam kehidupan bernegara. Tapi rugilah orang-orang yang meninggalkan Al-Quranul Karim, dibiarkan, tidak dipedulikan, lalu dia hidup tidak menurut syariat Allah Subhanahu wa taala. Kita muhasabah. Sebelum kita lelapkan mata malam ni, kita letakkan tangan di atas dahi kita, bermuhasabah. Ya Allah, sekiranya Engkau memerintahkan malaikat-Mu untuk mencabut roh aku pada malam ini, dan ketika aku disemadikan, mampukah aku berhadapan dengan dua malaikat-Mu, ya Allah? Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit, ular dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menghimpit. Masuklah mayat ke dalam bumi, Munkar dan Nakir tanyakan diri, tiada terjawab amalan sendiri, dipukul malaikat ke dasar bumi, tiada terjawab amalan sendiri, dipukul malaikat ke dasar bumi. Sahabat sekalian, kita akan meninggalkan seluruh apa yang ada ketika ini, sewaktu kita berada dengan Allah Subhanahu wa taala di alam barzah. Hanya tiga helai kain putih yang membaluti tubuh badan kita. Kita tidak akan bersama dengan isteri, tidak akan bersama dengan anak-anak, tidak akan bersama dengan harta-harta kita. Kita akan tinggalkan segala harta, segala rumah-rumah yang mewah, segala kereta-kereta yang mewah.
yang hanya bersama dengan kita ialah amalan-amalan soleh yang akan kita persembahkan kepada Allah. Kita boleh nilai hari ini sejauh mana amalan yang kita lakukan, adakah ia benar-benar diterima oleh Allah sebagai amalan yang soleh, ataupun Allah tidak memandang kepada amalan kita yang kita lakukan dengan sambil lewa. Kita bawa isteri anak-anak kita nak beli baju raya, kita bawa pergi ke kedai Long Wan tu, kedai hak murah, pasar raya Sakan. Ingat murah, ingat Sakan. Sampai-sampai kat kedai Long Wan, isteri kata, apa abang bawa mai kami kedai Long Wan, baju murah, kasut murah, semua murah, pakai 3 hari koyak habis. Tak mau. Kita akan bawa anak isteri kita untuk membeli belah, untuk shopping ke tempat-tempat yang mahal-mahal, beli baju yang mahal, yang berjenama, yang ada kualiti. Kita tak pakai barang-barang yang murah, tuan-tuan. Nak jaga kualiti. Tapi bagaimana kualiti amalan kita untuk kita persembah kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Orang perempuan pun tak pakai dah telekung hak yang tak ada, dia nak telekung yang mahal, yang ada renda-renda, yang ada bunga-bunga. Tapi bagaimana ketika kita menghadap Allah, kita tak sejadah menghadap kiblat, kita angkat takbir dalam keadaan kita dada menghadap kiblat, mata pandang tempat sujud, ketika tangan bertakbir Allahu Akbar, apakah kita benar-benar tenggelam bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam solat kita? Kita kena nilai ni, amalan inilah yang akan membantu kita ketika berada di alam barzah, yang akan datang di kanan, di kiri, di depan, di belakang, di atas, di bawah. Tiba-tiba amalan tadi, amalan yang sangat buruk, yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita lalai dalam mengerjakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak khusyuk dalam solat kita. Kita tidak pernah menangis dalam solat kita, mengenangkan dosa kita yang banyak kepada Allah. Hidup kita yang masih lalai dengan tipuan dunia. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut. وإنما توفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Setiap yang bernyawa pasti akan menemui kematian, dan di akhirat sahajalah akan disempurnakan pahala amalan kamu, kata Allah Ta'ala. Barang siapa yang dijauhkan oleh Allah daripada api neraka dan dimasukkan dia ke dalam syurga, sesungguhnya dia telah beruntung. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan tiadalah kehidupan atas muka bumi ini melainkan kesenangan yang memperdayakan. Allah Ta'ala telah menyebut, memberi peringatan kepada manusia di dalam Al-Quran. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Allah Ta'ala akan menyempurnakan pembalasan baik buruk manusia pada hari kiamat. Dan barang siapa yang diselamatkan oleh Allah daripada api neraka, dia masuk ke dalam syurga, dia sudah beruntung. Keuntungan yang sangat lumayan. Bukan keuntungan di dunia yang bersifat sementara. Keuntungan di akhirat dapat dimasukkan oleh Allah dalam syurga. Allah menikmati segala kenikmatan, kelazatan syurga Allah sehingga selama-lamanya.
Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sahabat sekalian, Allah sebut tidaklah kehidupan di atas muka bumi melainkan kesenangan yang memperdayakan. Semua ujian daripada Allah Ta'ala. Jangan kita tertipu dengan nikmat dunia. Karena ada orang hari ini, dia sudah tidak lagi mengingati kematian dia. Dia sudah tidak lagi mengingati kehidupan yang selepas hari kematian dia. Matinya seseorang manusia barulah bermula hidupnya yang sebenar. Kita hidup sekarang ini hidup sementara. Paling tidak kalau susah, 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 Allah uji dengan kesusahan, akhirnya berakhir dengan kematian. Ataupun Allah uji dengan kesusahan, akhirnya Allah akan beri kesenangan. Hidup di atas muka bumi, Allah uji dengan penderitaan, dengan kesakitan. Ada ketikanya, satu ketika pula Allah Ta'ala memberi kita kesihatan yang baik, ataupun berakhir dengan kematian. Tapi kita nak kesenangan yang abadi di sisi Allah, di dalam syurga Allah, bukan mendapat siksa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah, kariha Allah liqa'ahu." Siapa yang suka bertemu dengan Allah, Allah suka jumpa dengan dia. Siapa yang tak suka jumpa dengan Allah, Allah pun benci tak mau jumpa dengan dia. Nabi sebut siapa yang suka. Berarti sekiranya hari ini kalau Allah Ta'ala nak mengambil roh kita, sahabat sekalian, kita dengan penuh reda, dengan penuh rela, ambillah ya Allah. Engkau lah yang mencipta aku, engkau lah yang menghidup aku atas muka, engkau lah yang memberikan roh kepada aku untuk aku hidup. Dan aku hidup penuh ketaatan kepadamu ya Allah. Apabila dah sampai masanya engkau nak ambil aku semula, ambillah ya Allah. Aku rindu untuk bertemu denganmu ya Allah. Maknanya tuan-tuan, sebut mati ni seronok. Siapa yang sebut mati dia seronok, sebab apa? Dia rindu sangat-sangat nak bertemu dengan Tuhan dia, kerana seluruh perintah Allah sudah pun ditaati, dilaksanakan dengan baik. Segala larangan-larangan Allah semuanya dihindarkan, tidak dilakukan. Hidup dia mencari kebaikan, melakukan amal soleh, mencari pahala-pahala yang banyak, dan dia meninggalkan walaupun satu dosa tidak dilakukan. Kerana sami'na wa ata'na. Lepas tu sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami tidak suka mati, kami tak mau mati lagi, kata sahabat. Nabi kata, tak. Tetapi seorang yang mukmin itu, orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, bila dia akan mati, datang malaikat Israel alaihi salam. Lalu malaikat Israel alaihi salam membawa kabar gembira kepadanya, apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Waktu tuan-tuan, orang yang nak meninggal dunia ni, ketika roh dia dipegang oleh malaikatul maut, dia nampak dah malaikat maut. Nak tengok malaikat maut, ketika roh dia pegang nampak. Kalau orang tu orang beriman kepada Allah Ta'ala, dia akan melihat malaikat maut dalam bentuk yang sangat-sangat cantik, sangat elok, sangat bagus rupanya. Tapi kalau dia orang yang derhaka kepada Allah, meninggal perintah Allah, melawan Allah, kita nak jadi apa ni? Lah ni orang duk cerita pasal hudud, pasal GST, pasal hudud. Dua-dua ni dalam surah Abak ni, hari ni hudud dengan GST. Dalam hudud ni ada orang terima, ada orang tolak. Ada orang terima hudud, ada orang tolak hudud. Orang Islam dia tak boleh, dia kena 100% terima dengan hati yang penuh reda, penuh rela. Ini adalah syariat Allah, perintah daripada Allah. Tidak ada alasan untuk dia menolak. Orang tak faham, banyak orang kafir. Tak boleh. Itu Allah sebut tiga kali dalam surah Al-Maidah, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun.
Barang siapa yang tidak mau menghukum dengan hukum Allah, dia boleh jadi kafir. Barang siapa yang menolak hukum Allah, dia boleh jadi zalim. Barang siapa yang menolak hukum Allah, dia boleh menjadi fasik. Mana ada ditulis barang siapa yang tolak hukum Allah, dia orang beriman? Tak ada. Pilih sama nak jadi kafir, nak jadi orang zalim, nak jadi orang fasik. Ini perintah daripada Allah. Kenapa Allah syariatkan kita berpuas, kita bersolat, kita solat? Allah suruh kita sembahyang, kita sembahyang. Allah suruh kita perintah, kita berpuasa, kita berpuasa. Bila Allah suruh kita melaksanakan hukum Allah Ta'ala, hukum hudud, hukum qisas, hukum takzir, kita menolak dengan beribu alasan. Allah, ini hak Allah tuan-tuan, bukan hak kita. Kita kena buat saja. Sama ada kita ni, dalam negara kita ni ada orang kafir ke, sama ada orang faham tak faham, undang-undang jalan raya pun bukan orang faham pun. Kadang-kadang dia tengok traffic light tu, lampu merah, dia langgar sopa tu juga. Itu undang-undang. Kenapa lagi hak Allah Ta'ala tuan-tuan? GST pun kita tak faham datang apa. Tapi dia buat iklan, dia buat seminar, dia bagi penerangan, dia bagi penjelasan seluruh tempat. Oh, fahamlah GST. Yang faham tu, yang menentang tu, pasal dia nak kena bayar cukai. Dan ni, semua orang kena bayar cukai. Penoreh getah kena bayar, petani kena bayar, orang yang terima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat kena bayar cukai. Dulu ni orang kaya je, orang yang pendapatan dia setahun lebih daripada perbelanjaan dia, pendapatan RM35,000, perbelanjaan RM25,000, ada lagi RM10,000, dia tolak-tolak, dia kena income tax cukai pendapatan, yang kena bayar 1,000,000 orang. Dan ni kena bayar seluruh rakyat, kena bayar. Orang susah ke, orang senang ke, semua kena bayar GST. Sebab tu orang menentang, sebab orang faham dah. Kenapa hudud tidak diberi penjelasan seperti mana diberi penjelasan tentang GST? Ini hak Allah. Kalau 20 tahun dulu dah bagi penjelasan, orang akan faham dah, orang akan terima tuan-tuan dengan hati terbuka. Kerana kalau kita tengok hukum hudud lebih baik daripada hukum yang ada hari ini. Hukum qisas tu, qisas makna orang yang membunuh, bila dia ditangkap dan didapati bersalah, hukum dia bunuh balik-balik. Hukumlah ni, kalau kena tangkap, dia akan ditangkap, dia akan digantung sampai mati. Ketika nak dalam perbicaraan, dia mengaku bersalah dan hakim menjatuhkan hukuman. Kalau ikut hukum Islam, hukum Islam, hukum qisas itu, dia telah membunuh, lalu dia dihukum bunuh, maka hukuman dia adalah bunuh balas. Tapi dia ada dua hukum yang lain, dia ada kelonggaran di situ. Sekiranya waris keluarga yang mati itu, anak dia mati, dibunuh oleh orang ni, hakim akan tanya dulu. Kalau ikut hukum Islam, dia akan tanya waris keluarga ni, ayah ni macam mana. Kalau ikut-ikut, dia ni memang kena bunuh balas balik. Mak pak ni kata, Tuan Hakim, anak kami dah pun meninggal, dia yang bunuh kan? Dia yang bunuh. Kalau ikut hukum memang dah dia kena bunuh balas balik. Tapi kami ni tak sampai hati, kata ayah ni. Dan dia pula buat rayuan supaya dibebaskan. Jadi kami sebagai ayah, sebagai ibu ni, kami waris kepada anak kami. Walaupun anak kami dibunuh oleh dia, tapi anak kami dah tak ada dah. Kami nak bagi peluang dia hidup semula, dia hidup lagi. Tak payah hukum dia, bebaskanlah dia Tuan Hakim, dengan syarat dia bayar diat, bayar tebusan. Makna bila bayar tebusan, orang hak bunuh tadi boleh hidup atas ihsan waris yang mati tadi. Kalau zaman Nabi, tebusan dia 100 ekor unta. Zaman hari ini ikut. Kalau mak pak ni minta bayar kami 100 ribu, dia kena cari 100 ribu bayar. Kalau minta 500 ribu, dia kena cari 500 ribu bayar balik. Dia boleh bebas. Bukan hukuman itu terletak pada hakim, tapi kepada ihsan waris yang meninggal dunia. Tak apalah, bagilah dia hidup dengan syarat dia bayar wang tebusan. Bagilah. Bapa minta kata 100 ribu. Maka dia ni, dia kena keluar pergi cari duit. Hari tu juga kena segerakan pemberian dia. Tak boleh tangguh dah.
Dia kena bawa duit, waktu keluar duit, pak dia kata tak apalah Tuan Hakim. Pak kawan ni hak bunuh ni, dia merayu kepada waris yang kena bunuh ni. Tolonglah Pak Long, Pak Cik, saya anak seorang laki-laki, hak ni seorang aja. Kalau dia kena, dia kena gantung, habislah. Kami dah tak ada anak dah. Hak ni lah seorang anak kami. Dia dah pun mengaku salah. Tapi bebaskanlah dia, tak apa. Saya sanggup bayar wang tebusan. Bayar dia, dia pergi. Dia dibebaskan. Kalau ikut hukum dunia hari ini, dia kena gantung sampai mati. Tak ada dah. Mak pak ni tak ada dah. Keputusan muktamad. Tebusan tak ada pula. Duit nak bayar tak ada. Dah nak bayar duit pun tak ada. Mak pak hak kawan yang mati kata tak apalah. Kami bebaskan dia tanpa apa-apa tebusan. Selamat dia. Selamat. Bila diberi penjelasan tentang hukum hudud, qisas ni orang lebih baik daripada hukum yang ada lah. Orang tak akan takut. Kita duk baca, bila mencuri potong tangan, bila zina kejam. Lepas tu duk kata hukum Islam kejam. Ni hak Allah, Allah akan tanya. Allah akan tanya kita di hari kiamat, kenapa kamu menolak segala syariat yang aku letak dalam Al-Quran? Kenapa kamu benci sangat dengan hukum aku? Kenapa kamu benci dengan hukum yang aku letakkan dalam Al-Quran? Allah akan tanya kita, tuan-tuan. Kita boleh bagi 1001 alasan di atas muka bumi, tapi tidak ada alasan yang akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berapa lama kita nak hidup, tuan-tuan? Allah nak bagi syurga free. Tak kena bayar nak masuk syurga tu. Kan? Kalau kita umur kita hari ini 60 tahun. Kan waktu kita balik 15 tahun. Kita hanya hidup 45 tahun saja. Kalau ikut umur Rasulullah, Rasulullah wafat 63 tahun. Makna usia kita daripada 15 tu ketika dikira dosa dan pahala, dicatat oleh malaikat raqib dan atid dosa pahala kita yang kita buat. Waktu kita balik sampai kita mati, kata 60 tahun baru nak taat, nak patuh, nak buat amal soleh, 45 tahun saja. Ya Allah perintah suruh taat, sami'na wa ata'na, taat patuh pada perintah Allah, 45 tahun saja, tuan-tuan, yang kita nak merasa nikmat dalam syurga kekal sampai bila-bila. Allah sediakan syurga tak kena bayar. Sebab tu Ibrahim bin Adham menangis. Menangis di hadapan Allah Ta'ala. Ya Allah, nak masuk rumah setan kena bayar duit. Nak masuk syurga kamu yang penuh kelazatan, penuh kenikmatan, percuma ya Allah. Masuk tandas awam tu ada orang jaga. Nak masuk ni kena bayar. Kalau nak kencing bayar 5 kupang, nak berak, nak mandi kena bayar 1 ringgit. Ibrahim Adham menangis. Nak masuk tempat syaitan itu dikena bayang. Ya Allah, betapa nak masuk dalam syurgamu. Percuma, tidak dikenakan apa-apa bayaran. Tapi dia tidak mau taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia nak menentang juga Allah. Dia nak hidup mencari dunia ini. Orang yang beriman, yang redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala ketika dia berada di ambang kematian dia. Ketika malaikat maut pegang roh dia, dia nampak. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadquli fi ibadi wadquli jannati. Wahai roh yang tenang, yang baik, keluarlah menuju redha Allah. Dalam keadaan kau redha kepada Allah, Allah redha kepada kamu, masuklah kamu ke dalam syurgaku, masuklah kamu dalam golongan hamba-hambaku, kata Allah Ta'ala. Allah terima roh kita sebagai orang, roh orang-orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sekiranya orang-orang yang kafir, orang-orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala akan mati, datanglah malaikat yang sangat bengis, sangat garang. Siung dia ni, mencecah taring dia, mencecah bumi. Mata dia merah. Muka dia kebiru-biruan. Dengan penuh garang, dipegang dia. Dicabut roh tadi dengan kasar.
Wahai roh yang jahat, keluarlah menuju kemurkaan Allah dan azab siksanya. Dicabut roh tadi bagaikan dicabut duri yang ada di dalam daging, berselerak habis, segala otot-otot dia putus. Waktu tuan-tuan ada orang meninggal dunia, sejarang saya kerap juga duk tengok, bila habaq kata tak ada dah, kita pi tengok nak urus yang baru meninggal tu, tengok penuh najis. Kadang-kadang najis tu banyak sakit tu, orang kata mati ni teruk sampai keluar taik hijau. Betul tu, taik hijau tu, taik tu hijau, najis tu hijau. Pasal apa? Teruk dia nak bergelut, nak pisah roh dengan jasad ni, teruk yang amat sangat. Tarik-tarik tu Allahu Akbar, siksa yang amat sangat. Maksud Nabi kata, diumpamakan orang yang dicabut roh dia itu bagaikan ditetak dengan 100 kali tetakkan pedang. Macam ditetak pedang ni, sedangkan dipatah kepala ni sampai ke muka, sampai ke badan, sampai ke 100 kali tetakkan pedang, roh nak pisah dengan jasad. Teruk. Sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sebab itu apabila Allah Taala memerintahkan ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sakaratul maut, diperintahkan oleh Allah kepada malaikat Israel, wahai Israel, pergilah kamu kepada Muhammad, kan, beri salam kepadanya dan minta izin daripadanya bahawa hari ini hari kematian dia. Allah perintah supaya malaikat Israel jumpa Rasulullah supaya dicabut roh Nabi. Ketika Nabi dalam nazak sakaratul maut, malaikat Israel datang bagi salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab salam. Waalaikumsalam. Wahai Rasulullah, Allah sebut kepada malaikat Israel, sebelum kamu ambil roh Rasulullah, roh Muhammad, kamu minta izin dulu dekat dia. Kalau dia izin, baru kamu cabut roh dia. Kalau dia tak izin, jangan ambil. Special case Nabi Muhammad SAW ni, special, istimewanya Rasulullah. Lepas tu Allah boleh bawa Isra' Mi'raj sampai ke langit, sampai naik ke langit yang ketujuh, sampai ke arasy Allah, sampai ke Luh Mahfuz, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai satu peringkat Jibril kata, wahai Muhammad, aku tak boleh pindah, aku tak kat ni je tempat, kamu naiklah berjumpa dengan Allah Ta'ala. Ini ada ceramah Isra' Mi'raj, panggil orang ceramah, cerita nak ambil roh Rasulullah ni, minta izin dulu. Kalau Muhammad tak izin, jangan kamu ambil roh dia. Malaikat Israel datang tu, Nabi kenai. Apa perintah Allah padamu wahai Israel? Allah memerintahkan aku supaya mencabut rohmu pada hari ini wahai Muhammad. Itu pun kalau kamu izin, kalau kamu tak izin, aku tak boleh ambil roh kamu. Kalau dah itu perintah daripada Allah, silakanlah wahai Israel, silakanlah, aku redha, baru ambil. Tu pun waktu ketika roh Nabi dipegang oleh malaikat Israel, Aisyah berkata, aku tidak hairan kalau melihat orang lain ketika dia dalam sakaratul maut, karena aku lihat Rasulullah sendiri ketika dia berada di ambang kematian dia. Rasulullah sendiri mengadu, mengeluh, Israel, kesianlah, tolong, kesian padaku, sakit, Israel, kesian padaku, sakit, sakit, wahai Israel. Rasulullah sendiri mengalami kesakitan yang amat sangat. Padahal tidak ada seorang pun daripada makhluk yang selama aku mencabut roh mereka, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, melainkan engkau sahaja yang paling lembut, paling lunak yang aku cabut. Di antara semua manusia atas muka bumi ini, kamulah yang paling lembut, paling lunak, aku cabut roh kamu. Itu Rasulullah. Bagaimana kita nak berhadapan dengan kematian kita yang kita bukan Rasulullah? Kita bukan syuhada, orang yang mati syahid. Betul tuan-tuan, orang yang mati syahid ditawarkan dalam syurga, dia nak hidup sampai 5-6 kali.
Sebab dia tak terasa ketika dia mati itu, dia tak terasa sakit. Berbanding dengan orang-orang lain, ada orang yang hidup dia Allah bagi kekayaan di dunia. Kita ulang balik sikit. Allah bagi dia hidup di dunia dengan kemewahan yang sangat banyak, dan dia pula menjadi orang yang beriman kepada Allah, tidak dilalaikan dengan harta kemewahan dia. Jadi imam, pengerusi masjid, jadi imam, kaya raya, mewah, rumah besar, kereta besar, tapi sembahyang, berjemaah sembahyang tak pernah tinggal. Jadi imam, tuan-tuan, tak ramai orang kaya ni, jutawan nak boleh jadi imam. Ketika dia dimasukkan oleh Allah dalam syurga, di atas amalan-amalan soleh dia, di atas infaknya, harta-harta yang banyak diinfak di jalan Allah Ta'ala, Allah tawar kepada dia, maukah kamu aku hidupkan kamu semula atas muka bumi, dan aku nak tambah 10 kali kekayaan yang pernah kamu dapat dahulu. Allah nak bagi dia hidup balik atas muka bumi, dan Allah nak bagi kekayaan 10 kali ganda daripada sebelum masa dia hidup dulu ni. Hidup dia kaya dah, Allah nak bagi 10 kali ganda kekayaan. Dia kata, aku tak mau dah ya Allah, cukup dah. Dan kepada orang yang berjuang berjihad nak tegakkan agama Allah, dia mati terbunuh syahid, kadang-kadang terputus kepalanya, terputus badannya, berlumuran darah keluar dari bertubuh badannya, dia dapat masuk syurga Allah kerana dia berjuang berjihad semata-mata kerana Allah. Allah tawarkan dia, maukah kamu aku hidupkan kamu semula untuk kamu berjuang di atas jalanku. Dia kata, ya Allah, aku nak hidup semula dan aku nak berjuang atas jalanmu agar aku terbunuh semula dan hidupkan semula aku. Aku nak berjuang lagi sehingga aku terbunuh lagi dan hidupkan aku lagi, ya Allah. Tu orang mati syahid. Sebab apa tuan-tuan? Orang yang mati syahid, dia tidak akan terasa sakit nak mati. Orang kaya tadi pasal apa dia tak mau, bukan dia tak mau kekayaannya yang Allah nak tawar kepada dia, tapi dia takut ketika dia nak mati pula tu, bila dipegang roh dia oleh malaikatul maut, itu yang paling menggerunkan dia. Teruk tuan-tuan. Oh, kita ingat mati senang, jatuh pokok mati, accident mati. Kan? Sahabat kita mati tengah makan nasi lemak. Makan nasi lemak pagi tu, petang kemarin tebas hutan depan rumah dia, mesti rumput. Malam tu tidur tak ada masalah, pagi tu pergi beli nasi lemak, tengah makan nasi lemak, sedak ya, tersedak, terlekat nasi lemak sebiji, tersedak tu, sampai akhirnya termuntah tu keluar dengan darah, akhirnya ambulans ambil, tak belum sampai di hospital, mati di dalam perjalanan. Kita kata mudah aja mati. Ketika roh nak berpisah dengan jasad ni, yang ni yang kita nak bincang ni tuan-tuan. Hadis banyak, hadis Nabi yang menceritakan tentang bagaimana keadaan orang beriman nak menghadapi sakaratul maut, dan bagaimana orang yang derhaka kepada Allah ketika berhadapan dengan malaikat Israel alaihi salam. Muslimin sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Boleh tunggu lagi kan ni? Cukup kau tu? Cukup lah. Kau nak tunggu setengah jam lagi lah. Nak baca hadis. Tak apalah, cukup lah dekat ni. Ni pun sejam lah. Jadi mudah-mudahan apa yang kita sebut, apa yang kita baca pada pagi ini akan lebih mengingatkan kita kepada Allah, menginsafi diri kita bahawa hari kematian kita, kita tak boleh nak jangka. Walaupun orang kata bab taubat itu hak dia, makna dia kata kalau aku buat dosa hari ini, esok aku boleh taubat. Ketika muda-muda aku buat dosa, esok tua-tua aku taubatlah. Hari ini waktu aku kerja aku buat dosa, aku pencen, esok aku taubatlah. Walaupun dia kata taubat itu hak dia, kan, dia boleh buat dosa. Dia kata Allah tu innallaha ghafurur rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, buat dosa banyak mana pun tak apa, esok boleh taubat. Sebab dia kata taubat tu hak dia. Hari ni aku boleh taubat, esok boleh taubat, lusa boleh taubat, 50 tahun lagi aku boleh bertaubat. Tapi dia kena ingat, kematian itu bukan hak dia. Kematian tu dia tak boleh jamin bahawa dia akan hidup sampai 20-30 tahun lagi. Mungkin malam ni dia akan mati.
Bila kita ingat bahawa kematian itu hak Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan yakin akan bertemu dengan Allah, jadilah kita hamba Allah yang sangat taat kepada Allah, patuh kepada perintah Allah, menerima segala ketentuan Allah Subhanahu wa taala, menerima segala hukum hakam Allah Subhanahu wa taala dengan penuh redha, agar kematian kita diterima sebagai orang-orang yang beriman dan bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Yang baik daripada Allah, yang lemah kelemahan saya, mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama pada pagi ini. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu shalihat. اللهم صل على سيدنا محمد في الأول والآخر وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا ويسر به أمورنا وعزم به أجورنا وحسن به أخلاقنا ووسع به أرزاقنا ونوّر به قلوبنا وقبورنا يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.